Amo, mairok de tong kho, ihi obo phaio. Sai de, hwnkhe biscuit rok de tong. Kwbang no bo, tamri chale si sini maliya bole. Oh, omo de, nirok se sini ya de toma. Sini maliya ya to, hai matari bai chokdri bai hai tama rok kwthwng jak rok hwnkhe ba. Omo ni bumung Bothe jaka. Bothe? Bothe de hai khe paileng tongbo. Ako mokoro ba haliya bo. Age ba hai kahama si. Kahama ya to. Kahama si. Mai age ba paijalang bo. Tamo sa swk de dusi rok deng lai ya. Boro hai si baba. Mwkhang rok pasi soi mana ga thani ka mok yang thang lang khasi de. Oh, aile oro bole mok. Odi mwkhang pasi soi kisa mana ga thani. Sa tham sa. Tongma de bo, thangsa phaiga ro. Ile bwrwi chwrai, hina bai khe hai. Kaha, khe nuk bai khe iba tabok. Ang le hai, wngla ta. Yang thang khasi ta sa phaiya khoni de. Phai baswk. Chair rok khe kwrwi kha, khaplai bo aswk di. Tong glak kha. Aswk tong mang bo. Twi rok nai di baswk. Tong di kha. Kwrwi. Phai kha de kormo. Aswk tero nor de berai tongbai tongmo. Sino tang rok hai kha, sino hindi hindi koi khaijak la. Ang ba khwai go. Taksi bachai naituk tongma ba khwai go, nung nukya ba biyang thang khwai tongkha. Thui tong sablo. Tani naituk tai ba ano le. Bwhwi si ba biyang thang akorok no naituk kha. Tani chwrai bwsa de. Naituk janga. Twma rok mui songkha ba kormo? Ko mungsa si kwrwi ble, berma songma bo kwrwi, paisa si rok phai de ya. Oh. Nung ya de. Bo siya ni pai ya ta, suko kami ya. Siya. Da kong roi roi tika bag rok. Khoksa si kwrwi ya de. Khoksa de kwrwi. Ha, asa ha ki pang. Ha kong kok phai twrwng si rok si go. Phai ma si baswi. Thuma rok bo ekta, barta rok kagu. Ni dada bo hai kya? Ang khe thukhe thubai ye. Mai masa ya khe ano se thunai. Haka ang berai tongo. Ang ko ta pai nai khe ano. Akon berai, berai di, berai ma, ta pa. Tama rok kwrwi sok, aswk sai rw di, ta sai, aswk si. Samung de tang ba nwng samung pai rw phai de nai se. Do hwnkhe ang baswi oro nwng bo ang dukan khe thang phaigra mui rok nagwi oro mai rok. Kok kwbang sta sa thang sidi daiti. Thwaini mai ma saya kho. Saya ni rok hai thapa phiti rogo. Mai rok chai thung dika baswi waisa phaiya kwdwng ma nwng bo hai berai. Rwng tong phai maya waisa phano. Nogo chai nai ka tei sasa khe thang thang sinai ka. Nok kormo bidi khai sok di o omo rok ang dogan kisa thang phaigra. Khe thang sinai di ba. Bo kaham ma ble. Bai kaham mai si mairung bo kwrwi berma bo kwrwi se siya. Baswi ta chwlani mwkhang mwkhang khe jole pha phai go ba khe sara jibon thang sina. Kha ma lok sinai ko. Nwma no phale bono se hajagwi kai hamba. Kha logwi hakhe ma tong sinai ko. Ang thang rw sinai do. Sari rok berai tong phai di. Sari rok berai ma tong phai di. Phai da. Kwchak kutung rok bo kok phai ba. Hello. Sibo bo totoi. Bo kila. Swba bo wngkha tang sini maliya. Rajesh, nini bung bai ang twma khaini bo Rajesh. Nwng tamo khainai ba para no? Nwng si biyangni bwsagra di. Endo sanamna Dinani, Dinani Rajesh hwnjakna. Siniya, swba Rajesh rok bo. Ang oni bumung le twma wngma ba? Ani bini bumung no sigwi tamo khainai ba? Samung pailai rogo mwthakdi, ang kok samaya tabuk samung pailaiya. Ta dogan ni sok phaisigi. Ha, tam baswi thang pelang mo. Boroni tamo sok pai tei se si. Mai rok chai thang di sai kwlangma ba. Bo mai rok, mai rok ni tong ba. Le thong pai rok phai ni. Chai thang pai sero lang ni de ang tong khe ba. Oinai kha naro rok ma ka tongra di baswi. Dole kormo twi glass kham phaigra le. Satung kutung ma leng phai leng kha bai. Dogan thangmani. Obo kormo o. Obo sejna bwthai no sungsok sidi do. Ang kisa dipor sa samung khailainai hi loge rok bai sajak ba. Yo samung thangma phaigra sinai. Duk tongo din khe. Duk ya, duk ya, duk ya. Daiti phainai ka o. Dipor sa bara khe khailaiya. To godal ani juta rok tongo. Tang naijak le samung rok bo hai. Tama hi khulok maya ang bo. Rwk bang mang. Soro ba. Khulok maya. Paini le thong soro. Ye, kok khaisi lang kho. Hello. Hello. Twmarok khaithang tongo? Haino tongo. O swkang no bumung swngmani sasok ya nana? Ang nono to siniya khe tani sanai bo. Tak sa khe sini kaisinai kho. Ate sagra di tama bumung. Ringjakmani khe kormo hi ringjaka. Bumung osong khe yalwk. Nini khe twma swkha o muitu se pok pai hamle ang bo waisa sajakmani. Rajesh, ani khe Rajesh wngjak kha. Rajesh, mane Rajesh Jamatia de Debbarma. Jamatia. Oh. Hwnkhe nwng WhatsApp rok de kha? WhatsApp o number bai khaijak. Oh. Hwnkhe kisa photo pathok manai de. Ta khainai bani photo no. Sini laikha ni khe ba ma nailainai khe. Da kong rohonai kha. Nini o rohogra di swkang. Ah, rohonai. Ang photo rohormani ma kha de? Mala hamle pa smart ma se bwle. Ani le mo malang photo. Mala hamle belai naithok ha. Ano bahai wngjak kha ba? Naithok ha tei bwswk khorang rok bai. Thumphai se mwchang laha. Hello. Khna khe tong. Nini para rok le twma hwnjak ba? O Telamara, o Hodrai hwnjak ka. Hwnkhe nwng khna Teliamura phai, phai mano, mate malai je mano. Uansuk naigra no tei phai mano phai maya. Kisa chesta khai nai di khe ano. Je phano. Chesta khai nai ni. Samung se pailaiya ka. Kormo no de tong no, khwnai sa se rajak ma phaina hatin le samung thangmani. Ako ang narwk narwk. Sabai kok de salai timo, kormo. Ang je kok bai kok sanai ni timo. Kok kwrwi. Dugan rok se sarwi kamla ni kisa na gini ba le kormo. Ang no tong thuni abo berai phaigra basi tong nogo. Ta dwk di ka no. Ani kormo bo. Ta ajkal ta wngma kwlai lang si to hai. Ang nok rogo phaikhe bahai. Rasa, akorok sasi kok rok sai bidi kisa se ma tongliya. Twma pherlang aswk twma go bo. Khub chinta nangkha. Kok kulmaliyo ang tangtwi bo yak raijak ma hai. Bwkha bo srangliya. Akong nok borok se omo hai obostha wng tong tei ba. Swbani lengya khanai ba. Chinta hwnmani bo aswkni kok ya na. Swngcharni kokno je buginai bo se samanai. Bugiya le kebo samaya wngno. Hai, nije le bwhwi hinkha torwi khuk thaisa, kok thaisa phano swngani, tei se swngthokliya. Tei kok salaigani jora bo kwrwi kha hwnma hai, hai, nok khe si tungle, tungle, tungsi, tungsi khe si, hitak bo hai khe si nokhai thang paijak kha. Hai ang ba ko, waisa pas bono kok kutung rok bai sa si saya bwle. Hai bole kwchang bai sa tungle tungle sing sing je aphuru tungsi tungsi. Nije le akong kisa ba se ma hwnya kho bwle bono. Nije sa muchungmani kok rokno bo tei khna langliya. Kok bwliya, la bwliya o kormo ba. Hai chwng tongthokya, hai bwkha rok tongthokya ba. O rang kamlangmani naitwi dogano pha kisa thang ma phaisinai khe. Dogar si soi ma kwlang sinai ka. Ane khaijanai ba. Kwpal haiya ba bwswk kormo ba dwkjak nai si de. Dogan si thangma phaigra na. Oro basai tong oro. Berai kormo ba tongnai phaima. Oro tei oro ya si de. Naisima naigra naisima. O basai. Oi. Kormo phaiya de tmo oro. Phaiya ble. Wango berai tong phai di hwnwi sai kai phai di. Bo bang samung tang phirok phuru phai tabukma ba ano hai. Phaiya. Basai ni oro thangnai. Phaiya. O, khe phaiya kho tini ni? Ehe, phaiya. Ang je nini oro khwlangwi malaimani si phaiya kho ble, tini ba. Hai, kwpal ni ang thangkha tani khe le. Akong basai taksa si phaiya kho, ani nok borok le. Kok de bang nai lang kho twma. Kok rok le bangma rok le kwrwi basai, bo hai twma bo boni twma bo hwnma hai khe, hai tungluk. Tungluk mang si kok samani tong si ta. Ang sari ko berai tong phai ni sai kai phaija ho phaiya ko ta asok ra la ko. Bono nwng belai chinta wng tong ha ta basai ta hai sal si thangnai ni. Ose mwnak nai ha, ose ta wng phai tei ba. Phai nai khe. Ang ani bank o subai manliya ko ang basai kisa dogan sima thangra sinai. Ako phai pha kok rok ta bang lai di, phai nai khe bo bo. Ang to kwchang bai bujok na, phai khe. Thangra sinai ako dogan o. Da. Yang quarter digi phaisdi laino. Lama omo nwng de tola phaisdi ya, ang oro si. Kormo phai kha de si de, ang le. O kormo. Ei, dogar se kholojak bile, kwpal. Taksa se phaiya kheno. Kwrwi thoi ya do. Taksa se phaiya kheno de. Ya, saka kormo ba. Ang le o dogan rogo thangwi aswk khatung khaja khe phaima le. Tma se phaima sa sinai ang. Yang bo kwrwi yang le noka tirok bo. Wanala, wanala. Kubui. Bwkrajwk song norok rok de ama tong oro de thang tong hwno. Aro pha se kubui thang manai rwna hai khe lenglio. Biyang thang kha tang kormo ba. Mui tongma sani kubui aro se thangma khaigra sini. O amo. Ama, ama. Nok kwrwi gwja de. Sabo, Chanbwisa de. Saichung de phai tma. O, obo si. Apogra bika bo. Kormo si, nwsajwk ba oro de phai twrwng he. Phaimani ga miya dukan thangma si. Nokol phai twrwng ya ble. Ma si ma laliya nogo bwtak pojonto sa sok ya kho. Twi rok nung da da kong twi rok ka. Twi sadung kutung kisa rok phaigra din. Twi ra din. No phago tak samung thangka, thang pai dro ni. Oh, samung khai tongo gi baba. Tabo ang pailaiya ma bati baisa bok sai romani. Wa ba aga ta rok nai kwrwi hin. Sung romani ke. Ang ba no nung twrwng ya ba hai khan hai. Chinta nang tong kor bo phaiya. Ta o basui nor thangnai hwnma jaga bo aro bo kwrwi thangnai mani hwnkhe ba oro de phai tongkha he naiphaimani ka. Ang ba kaha kwrwng se tonglaina he tongma le. Phone rok khai ni khe bo line khe ha rok maya. Phone khe bo kaisa se hwnkhe ba boni yago se. Kainwi rok no nalai maya phone khe bo hwnkhe ba. Na songnwi de wai klai kha de thang phaina he tongmani ka, naising twi phone rok kaiya ka. Tamo khai sing tong khe bo nogo se kwrwi ang bo ta, ta se khai sinai nai le. Nai to wakon kha ma nai le ang swkla ka kha ba kwma mani le. Tini dipor ni sing se ama o. Ang loge rok bai khe samung kisa khaigra hi. Khai, phaigwi phirok phaigwi nogo. Ang bwkha phaidrok ka. Nok rogo to tongthokjak liya ang. Kaisa bwkha rok bujakma hai khe ma kok sa sai tong ta. Hwnkhe o ang basui songni oro si berai tongnai hino khai thangmani si. Kisa phade jana rok le ma twrwng ya de tongma. Jana rok ba ang bo aswk bwkha rok le haiya, uansuk thaiya ba. Hai, phone rok kisa misa kok salai, hwnkhe ba aswk bo hai rok koino najak ya ka. Hai kok ba ma salai ya do phone tong khe ba hi. Thakai tong ka. Kaha kwrwng khe tong lai na. Tong na le. Abo hakhe no buddhi rok akorok pha swngma naisinai hi ma phailangkha nirok no ama. Hwnkhe ama ang thangra sinai kha. Mai rok khe chai thangdi kha, twlwk twlwk satung tungma. Mai mui chagra mali ama hai si tension tong ha tabuk. Sajak a bwrwi bo kwmajak khe ba biyang kosrok pha sima nai. Naituk tei salai sakha tong kha ma naituk sini kha. Hai le di kha nirok bo hai no somoi rok bobo nagwi baba no bo salaigwi. Obo khe salnwi saltham pore phano phailai di. Babai bus khe phailai ni khe. Aswk no kok hwnkhe ama thangla sina. Nangmani bo. Obo pha se ba thangma na ta buphang saklong ba. Thwima sasnai tension le. Bwkhwi bo kwrwi nogo. Ma bang sinai. Ang ba sok rok bo nung ya bwi phai. Sok rok phano nungma khe le kisa pokma gw. Waisa phano nung ya bono bo kiri gw. Nung khe bahai bo wngnai kha. Boni hai phang ya. O bai Lolita ni oro kisa sok nai ma nai sinai. Toto. O bai Lolita. Nok de tong? Tongo. Norok khai bo? Mai bok sora hi mai tongkha. Sok rok de tong? Tongo. Dong khe botol sa roi rohorgra de ang sarwi si rang le roi rwphai sinai do. Do kisa roi rohorgra de. Nwng le biyang bo satung kutung ma rogo. Waisa se sok rok bo nung ma nukya. Ang omo si nok borok gwnang khe ba nok bo si. Ta nuaijwk khe bo nok se kwrwi, biyang bo thangjak. Thamajak. Hwnkhe ba bo nok borok khoroksa logi tei phimo bo bai de. Bono de khaino hi tlangani hi naikha sarwi se rang le rok phaisinai ang. Ang ani kormo ani jam. Tobo phano ang uansukjakliya kormo. Ang khoroksa hajakmani bai songsar cholenai hi ang uansukmani ang berla. Songsar khaila hwnkhe kwnanwi ni hangani nangnai, kwnanwi ni hanjakani nangnai. Hai se ble kormo. Hwnkhe o jaga ang buchimani pherlaha kormo. Haini bagwino ang kobogo ani tei songsar khaiya khoro ani bayachari songno. Songsar khaigani sikang kwnanwi ni hajakmani tongani nangnai. Khoroksa hajak hwnkhe bole ani hai nangnai songsar. Kormo, ang nono belai no hajago. Tobo phano nwngle ano hajakliya hwnkhe ba. Nwngle chwrai, ang le borok bwswk okra. Hwnkhe ba mililiya. Nini ama baba se hajak phale, nwngle hajakliya ble kormo. Songsar le chwng kwnwi khainai ble na. Belai kwthaliya amo. Buchilaha tabuk se ang buchigo. Haini bagwino jotono sabaigo. Hoda kwrwngwi, moyal kwrwngwi borok je songsar khaiya khorok. Borok bo omo hai yapri ta sebai lang thung. Ang tini je bui tongmani hai. Bah, ang ani jibon ba mwnak manglaha. Ang ta oroni basa sinai. Ang sinai bai Lolita ni oro bo ang hai dalar twi. Sai khaijak chop buino se khanai. Tei phano ang sima nungjala, ang age rok chok nungjajakya. Thangsina. Hai, paijama jana. Ako ko bai ata ko nai bai nang be. Ma nai lo e ba ko. Bu si si kri ka bo yo bo ro ka. Si kri ka ke ba. Paijama ba. Hai, chini o Bidyadon vlog no tabuk kwtal khaijamani ba takhuk tei bukhuk song, norok naithokjak bai kha hwnkhe kisa like ridi, share khaidi, tei subscribe khainani ta pokdi, comment kaisa khairidi. Bas, please, please, please.